Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad bin Hamid Al-Ghazali rahimahullah, wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sairis salihin fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala babu syukri. Ai hadza, dhinèng ka'dinto babu syukri, ka'dinto bab asokkor. Wa fi kulli nafasin min anfasil abdi ni'matun. Wa fi kulli nafasin, bân panèka tep è dhâlem sabbhân-sabbhân nafas, nyabâ. Min anfasil abdi, sè tettep dhâri bânnya'-bânnya' nyabâna kabulâ'ân, ni'matun, dhinèng bâdâ ni'mat. Lillahi, sè kaandi' Allah. Lillahi, sè tettep kaandi' Allah, tatajaddadu, sè dhâddhi anyar ponapa ni'mat, alaihi, atas al-abdi. Yalzamu, sè wajib hu dâ' ka al-abdi ponapa al-qiyamu, jumenneng, bi syukriha, kalabân nyokkorè ni'mat. Wa adna syukri, bân dhinèng palèng sakonè'en sokkor, ayyara. Jadi, aslinya untuk kita menghadirkan neng è atè bahwa kita selalu ollè ni'mat Allah nèka ghâmpang, ghi. Ta' harus ollè ni'mat sè rajâ, enten. Hakikatnya, tiap detik kita mendapat nikmatnya Allah. Lah nèka thariqona al-arifin, orèng-orèng sè al-arifin, orèng-orèng sè kennal ka Allah. Dhâddhi merasa tiap detik ollè nikmat dhâri Allah. Napa ropana? Nyabâ. Jangan kira nafas itu bukan nikmat, justru nafas nèka nikmat palèng rajâ, ghi. Palèng rajâ nafas nèka. Empèyan andi' mobil, ta' bisa nafas, matè, ghi. Empèyan andi' roma, ta' bisa nyabâ, matè. Dhâddhi nikmat nafas nèka luar biasa, dan itu selalu dipandang oleh orang al-arifin, ghi. Dhâddhi orang al-arifin nèka ta' endâ' terlewatkan waktu sè è bâkto ghânèka abâ'na ta' nyokkorè nikmat Allah, ta' endâ'. Jadi selalu terpatri, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah," ghi. "Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Orèng ma' andi' amal sabiji dzarrah. Dzarrah nèka lambâ' bân ulama èma'naè sabiji sawi. Sabighina, bighina sawi. Anu napa? Sawi. Napa? Sawi ghi padâ ghi. Sawi kan nè'-kènè' sabighina. Intinya dzarrah nèka artèna bânnè sawi. Pokoknya suatu yang terkecil, makhluk terkecil nèka dzarrah. Makanya bân ulama akhir èartè'è dzarrah nèka napa? Atom. Atom yang dibuat untuk bom nèka kan molekulnya, bahannya atom. Atom nèka kènè' ta' ètengalè. Lah, dhâbuna Ghustè Allah, bân andi' amal bhâghus meskipun sekadar saatom, otabâ amal jhubâ', jiyâ bân pagghun nengalè paghi' kabâlessanna. Lah, carana abâ' mellè selalu menganggap amal kecil itu istimewa, ghi kodhu mulai dhâri bhârâng sè ta' leppas ka abâ' tiap waktunya. Napa? Nyabâ. Nyabâ nèka abâ' ta' bisa leppas dhâri nyabâ. Bahkan è sa'at otek ta' ajhâlân, atè ta' ajhâlân, bâkto tèdung, nyabâ pagghun ajhâlân, ghi. Nyabâ nèka pagghun ajhâlân. Dhâddhi ta' bisa orèng mètong nikmat Allah, ta' bisa. "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." Mon kaulâ bân empèyan nèka mètonga nikmat Allah, ta' kèra bisa kabitong. Karena nikmat hakikatnya nèka bânnya', organ tubuh, dhâbuna Kanjeng Nabi, neng è bhâdhân rè bâdâ sittin wa thalathin, ghi. Sittin wa thalathimi'ah. Neng è bhâdhân rè bâdâ 360 sendi. Kaulâ bân empèyan bilâ sè mètonga 360 sendi? Nèka jhâman Kanjeng Nabi bân mon nyokkorna 360 sendi sè bâdâ neng è bhâdhân, cokop ngalakonè dua raka'at duha. Mèna orèng abhâjâng duha nèka berarti nyokkorèn sendi-sendi sè bâdâ. Mangkana orèng abhâjâng duha, ma' istiqomah, pastè sehat. Pastè sehat, ya. Orèng ma' abhâjâng duha terros, ya pastè sehat. Meskipun orèng lemmes, tapè sehat. Tapè jhâ' dhâddhi tojjhuwân, dhâggi' empèyan pas terro sehat abhâjâng duha. Lah nèka mulai apèsa bân Allah pon, ghi. Pokoknya semua kemaslahatan-kemaslahatan, kenikmatan-kenikmatan, nah, bagi keistimewaan-keistimewaan yang ada di setiap ibadah, nèka jhâ' padhâddhi tojjhuwân, rogi, tojjhuwânna abâ' pagghun Allah. Karena ghânèka èpadhâddhi tojjhuwân otabâ bhunten, pagghun hasèl. Ketika ilmu kedokteran, ghi, napa? Meneliti tentang sholat, wah, bânnya' sè maso' Islam. Dokter-dokter è Barat bânnya' maso' Islam gara-gara meneliti sholat, meneliti puasa. Ternyata neng è Barat nèka bâdâ penyakit-penyakit sè ta' bisa bârâs kecuali ta' ngakan. Oh, ternyata Islam bâdâ puasa. Neng India bânnya' maso' Islam gara-gara meneliti puasa. Dhâggi' meneliti bhâjâng. Orèng nèka mon asojud, dhâddhi dârâ nèka jhâlânna santa'. Sehingga napa? Peredaran darah nèka lancar polè. Mangkana Rasulullah ta' patè bâdâ carètana songkan. Kanjeng Nabi songkan, ya sèdhâ'â pon. Karena ketika asolat, asojud abit. Ketika asolat abit. Kanjeng Nabi mon asolat kan sampè' bengkak. Astana sampè' bengkak, tapè ta' kan-songkanan. Karena ghi peredaran darahnya selalu napa? Lancar, gara-gara abhâjâng, ghi. Sojud, sojud sajân bânnya', sajân sehat. Mangkèn orèng ma' ta' patè sehat, ya karena ta' patè abhâjâng, ghi. Rèpot. Tèghâl mangkèn ngakana vitamin saarè 10 kalè. Vitamin setiap hari, vitamin siang, malem. Matemmo omor 30 ècapo' lambung. Matemmo omor 30 ècapo' liver. Ya ta' patè abhâjâng. Di organ, cuma nèka jhâ' dhâddhi tojjhuwân, jangan jadi tujuan. Ghânèka hasil dengan sendirinya, ghi. Olahraga, orèng ghi usaha lari, napa mon Islam asline mon ngalakonè bhâjâng lèma bâkto, qobliyah, ba'diyah, duha, dhâggi' ghi' witir mon malem, mon powasaan bâdâ tarawih, sehat karebbhâ dhibi' mon, bhâdhânna sehat karebbhâ dhibi'. Kan orèng apowasa, ma' sehat, jhâ' ta' ngakan. Empèyan, sebelum powasaan bân marèna powasaan nèka Syawal, pastè sehatan marèna powasa. Bhâdhân nèka terasa sehat, padahal sèyang ta' ngakan, ma' bisa. Ngghi ghânèka sir ibadah, pon. Bhâdhân nèka pèrak kabbhi, ngghi. Jadi, semua organ yang ada di tubuh pèrak kabbhi. Karena sè biyasana lapar karena kèng ta' andi' pèssè, mangkèn nèka lapar karena Allah. Mon Ramadan nèka lapar karena Allah. Dhâddhi pèrak kabbhi, bhâdhân nèka, organ nèka pèrak. È sa'at pèrak, asokkor kabbhi ka Allah. È sa'at asokkor, sehat, sehat karebbhâ dhibi'. Wa adna syukri, dhâddhi nafas nèka luar biasa. Mangkana tadâ' orèng ta' andi' nikmat. Tadâ' orèng ta' andi' nikmat. Nyabâ nèka nikmat sè utama. Lah, cuma budhuna abâ' jhârâng ngabâs ghânèka, bahwa nikmat anyabâ nèka nikmat. Paghi' nèka, samangkèn dâri Nabi Adam sampè' samangkèn, semua orang sè pon matè. Nèka Al-Qur'an ècarèta'aghi, "Qala rabbirji'uni la'alli a'malu shaliha." Dhâbuna Ghustè Allah è Al-Qur'an, orèng sè matè ka'assa selalu ingin odi' polè. "Rabbirji'uni, ya Allah, abdhina paodi'aghi polè, ya Allah. La'alli a'malu shaliha, abdhina pastè ngalakona amal bhâghus." Tapè pon bâktona tadâ', la, jhâ' rèng la tadâ', nyabâna pon tadâ'. Dhâddhi orèng sè matè terro odi'â, ghulâ bân empèyan ta' osa mènta nèka ghi' odi'. Orèng sè matè dâri Nabi Adam sampè' samangkèn nèka terro odi'â kabbhi, ghulâ bân empèyan ta' osa mènta pon odi'. Mangkana odi' nèka nikmat luar biasa. Tapè karna abâ', karna terlalu terpatri ka dhunnya, sehingga mon ta' andi' dhunnya seakan-akan ta' andi' nikmat. Ngghi. Mon sakè' seakan-akan ta' andi' nikmat. Padahal teppa'na sakè' ya bâ' anyabâ. Dengan anyabâ bâ' bisa adzikir Allah. Napa sè lebbi nikmat daripada orèng sè bisa asambhung bân Pangèran? Nah, ropana adzikir ka Ghustè Allah. Ngghi, dhâddhi molaè mangkèn pabiyasa arassa'aghi nikmat-nikmat sè sederhana, nyabâ, ngakan. Mon bânnè powasa'an, aèng nèka tadâ' artèna. Coba mon powasa'an, onèng ghulâ bân empèyan, jhâ' aèng nèka luar biasa. Jhâ' pas ollè ngènom sagellas, ngghi. Padahal mon ghi' ta' powasa'an, empèyan ngabâs aèng biyasa, tadâ' artèna. Tapè barokana powasa'an, ghulâ bân empèyan èberri' onèng bân Allah, nyè aèng, aèng sè bân-bân ta' èghep-angghep, engko' aberri' bân arè ta' èghep-angghep, satèya bân cè' terrona ngènoma aèng. Mangkana dhâbuna Ghustè Allah dalam Al-Qur'an, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy." Sakabbhiyânna sè odi' rè bân ko' utamanya rè aèng. Sè nyebbhâbbhâghi odi' utamanya aèng. Mangkana orèng apowasa pelka' bân lapar, santa'an pelka'. Mon ompama èsoro mèlè, bâ'ân sa'at bhuka kodhu mèlè sala sèttong. Ngènoma apa ngakana? Ta' kèra mèlè ngakan. Pastè mèlè ngènom. Kecuali pèlèna tello'an, ngènom, ngakan, apa roko'. Lho, nèka buru mèlè roko'. La ilaha illallah. Wa adna syukri, bân dhinèng palèng mandhâppa sokkor, ayyara, panèka kodhu nengalè pasèra orèng, an-ni'mata, dâ' ka nè'mat. Nengalè nè'mat nèka minallahi, dâri Allah Ta'ala, matèngghi Allah. Setelah dia merasakan nikmatnya Allah, ngaapa'a bhâi kabâdâ'ânna, wa yardha, bân ridha otabâ rela, puas, sih. Pasèra al-abdu bima, kalabân ponapa'a bisaos, a'ta, sè ampon aparèng pasèra Allah, hu, dâ' ka al-abdu. Wa la yukhalifu. Nah, mon pon ridha, pastè wa la yukhalifu, bân ta' abhidhâin pasèra al-abdu, hu, dâ' ka Allah, bi syai'in, kalabân sèttong-sèttong min ni'amihi, sè tettep dâri bânnya'-bânnya' nè'matta Allah. Mangkana wali, jhâ' rèng nyabâ bhâi èkarassa'aghi jhâ' nè'mat. Mon la nyabâ èkarassa'aghi nè'mat, berarti ta' pernah odi'en nèka ta' ètompa'è nè'mat. Ta' pernah arassa'aghi odi'en ta' kaollèyan nè'mat. Jhâ' rèng pastè anyabâ terros, sih. Sampornana sokkor, wa tamamu syukri, bân dhinèng sampornana sokkor, fil i'tirafi, mangkana orèng-orèng wali nèka nyabâna ta' kosong. Orèng-orèng wali nyabâna ta' kosong. Ketika anyabâ Allah, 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 nyerghu Allah, keluar Allah. Karena mon adzikir lèbât lisan, lisan nèka bâdâ lessona. Kaulâ bân adzikir ka Allah ngangghuy lisan, maca Al-Qur'an, maca sholawat, bâdâ lessona. Ta' kèra kellar lisan sampèyan terros akebbhi' sambi asowara selama 2 jam, 3 jam, ta' kèra kellar, ghi. Jadi satu-satunya sè bisa abâ' istiqomah nèka nyabâ, karena nyabâ nèka ta' lesso. Orèng lesso, orèng pera' matè, ya apa ghuna nyabâ, pokok ghi' ta' matè. Mangkana è dâlem nyabâ ètoro'aghi dzikir, Allah, Allah, nyerghu Allah, keluar Allah, Allah terros. Ta' osa ngoca' jhâ' rèng è atèna sè Allah. Ketika nyerghu Allah, keluar Allah. Nyerghu Allah, keluar Allah. Terros nga' ghânèka. Semua wali, semua wali nga' ghânèka karena ndak mau berpisah dengan Allah. Ndak mau berpisah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tamamu syukri, bân dhinèng sampornana sokkor, fil i'tirafi, panèka tettep è dâlem ngakowè, bilisani sirri, kalabân lisan rahasia. Bukan mengakui dalam lisan mulut, tidak, tapi dengan lisan rahasianya. Annal khalqa, dâ' saongghuna makhluk, kullahum, èngghi sadhâjâna khalq, ya'jizuna, panèka apes pasèra ka'dissa' al khalq, an ada'i syukrihi, dâri nekkanè nyokkorè Allah. Mengakui bahwa sakabbhiyânna makhluk tadâ' sè bisa nyokkorè ongghu dâ' ka nè'matta Allah. Ala asghari juz'in, atas palèng kènè'en bâgiyân, min ni'amihi, sè tettep dâri bânnya'-bânnya' nè'matta Allah. Wa in balaghu, halè sanajjân dâpa' pasèra ka'dissa' al khalq, ghayatal majhudi, dâ' ka koncana usaha. Orèng ibâdâ nga' napa'a bhâi, ta' bisa nyokkorè Allah kalabân hakikatta sokkor. Li'anna taufiqa, anapa ma' ta' bisa? Li'anna taufiqa, karena saongghuna taufik. Mangkana Kanjeng Nabi ketika èparèksanè bân Sayyidah Aisyah, ghi, "Kanjeng Nabi, akallafta dzalik, panjhennengngan nèka asolat malolo. Napa panjhennengngan samaksa nga' ghânèka? Wa qad ghafarallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Dusana panjhennengngan ompama bâdâ, sè pon lèbât bân Allah pastè èsapora. Sè bhâkal èlakonè ompama ngalakonè dusa, pastè èsapora bân Allah. Aponapa panjhennengngan abhujung sampè' abit jâ' abit? Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Awala akunu abdan syakura." Iyâ, bârâmma polè carana engko' asokkor ka Allah mon ta' nga' rèya? Jadi, merasa mon ta' hubungan bân Allah, ta' sokkor. Jadi, syukur menurut Nabi ini kenapa? Abhâjâng, ghi. Bânnè ghun pèra', "Alhamdulillah, enten. Alhamdulillah, enten." Tapè èghibâ apa? Abhâjâng. Mangkana neng Islam, ketika orèng ollè nikmat, bâdâ kasonnatan apa? Sujud syukur. Karena syukur itu memang yang diberitahu oleh Nabi, sokkor jiyâ lèbât Lèbât napa? Solat, ghi. Jhâ' rang-ngarang dhibi'. Sokkor jiyâ solat. Sonnat, ghi, mon wajib, ghi, sokkor ta' sokkor, paghuna wajib asolat. Nèka sè maksud sè sonnat. Sè sonnat bhâi èangghep wajib. Bânnè wajib, èangghep wajib. Anapa ma' èangghep wajib? Karena arèya hubunganna kalabân sokkor. Makanya Rasulullah wajib solat malam, kaulâ bân sampèyan ta' wajib. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda." Muhammad, sènga' yâ, bân sabâgiyân dâri malem kodhu abhâjâng bân tahajjud, Muhammad. Pola mon bân abhâjâng tahajjud, bân engko' bân èberri'a kedudukan sè èpojhi, maksudnya syafaat. Dhâddhi Nabi senneng ollè kewajiban tambâ'ân bhâjâng, senneng. Cuma bagi ommatnya enten ta' èwajibbhâghi, tako' berrâ', jhâ' rèng ta' sakabbhiyânna ommat atèna lebur bhâjâng. Makanya Rasulullah ta' pernah tarawih. Ngghi. Rasulullah tarawih ta' pernah, ngghi. Maksudnya tarawih dalam artian 20 rakaat, ta' pernah. Rasulullah tarawih nèka ta' pernah. Rasulullah pernah berjamaah tarawih nèka cuma tello kalè. Itu pun bellung rakaat. Pa' salam. Sè berjamaah Kanjeng Nabi cuma pa' salam. Pa' salam berarti bellung rakaat. Mangkèn ma' tarawih, iyâ. Karena Rasulullah atarawih bellung rakaat berjamaah, nèka marèna èterrossaghi è dâlem sampè' samporna 20 rakaat. Sangkèng ta' terrona Nabi, ommaddhâ èpaberrâ'. Tako' bân Allah èpawajib. Karena selama Nabi masih ada, berarti masih mungkin turun perintah dari Allah. Makanya Nabi menghindar. Solat tarawih menghindar. Sampè' malem lèkoran buru Kanjeng Nabi keluar ka masjid. Bellung rakaat. Kalagghu'na bellung rakaat. Malem kaempa' ma' sajân bânnya', Kanjeng Nabi ta' keluar. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Engko' tako' tang ommat èpawajib bhâjâng. Bhâjâng tarawih tako' èpawajib." Mungkin bahasana lambâ' ghi bânnè tarawih. Bahasa nubuwah nèka napa? Qiyamul lail, qiyamu Ramadan, ghi? Qiyamul lail otabâ qiyamu Ramadan. Nah, orang-orang yang cuma memahami teks hadis, cuma teks, ghi, ta' onèng ka sejarahnya, bârâmma sahabat marè abhâjâng tarawih, nerrossaghi neng è dâlem, dhâddhi berjamaah ka Rasulullah dâlem tello malem, nèka cuma bellung rakaat. Marè ghânèka bân sahabat èterrossaghi è dâlem. 12 rakaat, dhâddhi 12 tamba bellu', 20, ghi. Lah, nèka bân Sayyidina Umar, è jhâman Sayyidina Umar buru pas èpasèttong. Satèya la ta' kèra wajib polè, Nabi la tadâ'. Ta' mungkin Allah menurunkan kewajiban. Akhirnya bân Sayyidina Umar, "Ayo, Ubay bin Ka'ab, bân pamacana Al-Qur'an bhâghus, bân hafal Qur'an, bân dhâddhi imam, ayo kabbhi berjamaah abhâreng bhâjâng tarawih." Nèka sejarahna tarawih. Kanjeng Nabi adhâbu, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid." Ini hadis sahih. Sènga' yâ, tang ajhârân jâgâ. Ajhârânna Khulafa Ar-Rasyidin sè pa'-empa' tegghu'. "Addu 'alaiha bin nawajid." Kèkè' ongghu ghighi ghâremma. Maksudnya kodhu tegghu'. Nah, makanya di saat Sayyidina Umar membuat tarawih, sè èkoca' bid'ah, ghi. Mangkana Sayyidina Umar adhâbu, "Ni'matil bid'atu hadhihi." Saghus-bhâghussa bid'ah ya tarawih rèya. Saghus-bhâghussa bid'ah ya tarawih rèya. Karena cuma bid'ahna dalam segi berjamaah bhâreng ini cuma bid'ahnya. Lah, Nabi memerintahkan, "Sènga' ajhârânna engko' tegghu', mon ko' la tadâ' ajhârânna Khulafa Ar-Rasyidin, tegghu'." Ketika Sayyidina Umar mengadakan tarawih 20 rakaat diimami oleh Ubay bin Ka'ab, èngghi berarti salat tarawih itu ajarannya Khulafaur Rasyidin. Loh, kenapa kita tidak ikut Nabi yang delapan rakaat? Loh, Nabi masalahna adhâbu, "Mon engko' tadâ' ajhârânna Khulafaur Rasyidin, tegghu'." Makanya ènyamaè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah ini kenapa? Ahli negghu' ajhârânna Nabi. Mangkana hadis, bahasa lainnya hadis napa? Sunnah. Jamaah napa artinya? Kelompok. Kelompok ini maksudnya napa? Sahabat. Jadi mon ngako ahli ajaran Nabi dan jamaah yang artinya itu sahabat, ki kodhu toro' amalna sahabat. Mangkèn memang jhâ' rèng Nabi ta' pernah tarawih. Nabi ta' pernah tarawih 20 rakaat, engko' noro' sè orisinil Nabi. Iyâ, Nabi ta' pernah Jum'adhân sampè' adhânna du kalè, ta' pernah. Nabi ta' pernah bâdâ, napa? Uang negara, napa nyamana? Kas negara, napa? Keuangan negara ndak ada di zaman Nabi. Kas negara itu ada è zaman Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar, è zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar ini mengadakan kas negara. Hah? Iyâ, baitul mal apa bahasa Indonesiana? Oh, iyâ, wis, kas negara, ya. Dhâddhi tanya'aghi bân sahabat, "Sayyidina Abu Bakar, panjhennengngan nèka bid'ah, aghâbây ajaran anyar. Di zaman Rasulullah ndak ada kas negara. Bilâ bâdâ, ya èpatadâ' bâkto ghânèka kèya." Napa jawabanna Sayyidina Abu Bakar? "Huwa Rasulullah, arowa Kanjeng Nabi. Engko' bânnè Nabi." Iyâ, mon Kanjeng Nabi ta' andi' pèssè, "Ayo, lagghu' perranga." Orèng semangat kabbhi nyombhâng, jhâ' rèng Rasulullah. Mon Abu Bakar, "Ayo, lagghu' perranga." Abu Bakar ma' la bâdâ bhâi, bântè' ra ghâllu. Jadi, ta' padâ. Sayyidina Umar membuat Diwanul Murtaziqah. Diwanul Murtaziqah nèka napa? Tentara perang èghâji. Tentara Islam digaji di era Sayyidina Umar. Mator para sahabat, Sayyidina Umar, "Kanjeng Nabi ta' pernah abâdhi menetapkan gaji untuk orang yang berjihad fisabilillah." Jawabna Sayyidina Umar padâ, "Engko' ta' ajâwâbhâ kecuali padâ bân jawabna orèng sè lebbi bhâghus dâri engko'." Maksud Abu Bakar, "Huwa Rasulullah, aro Kanjeng Nabi, ghân ngoca' mayu perrang, noro' kabbhi. Mon Umar, jhâ' engko' sè la mokolan orèng." "Ayo perrang." "Perrang dhibi' ra Umar, kan bâ'na sè nas-bâganas malolo, jhâ' dhân la mangkat dhibi'." Barokana bâdâ gaji, barokana bâdâ gaji, akhirnya orang-orang banyak yang ikut perang. Terros Sayyidina Utsman aghâbây adzan du kalè, dan seterusnya, ghi. Karena bid'ah, paduli la kulla muhdatsatin bid'ah. Sadhâjâna sè anyar bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Sakabbhiyânna sè anyar, jâ berarti, ya wis, Al-Qur'an berarti naraka. Jhâ' maca Al-Qur'an, bân. Jhâ' rèng Al-Qur'an èdhâbuwâghi Allah muhdats. Ya, man, surat Anbiya bâdâ ayat napa? "Ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun." Orang-orang kafir itu tidak pernah diturunkan ayat oleh Allah kecuali ayat yang muhdats. Allah sendiri menamai bahwa Al-Qur'an nèka muhdatsin. Padâ bân dhâbu, "Kulla muhdatsatin bid'ah." Berarti Al-Qur'an bid'ah. Al-Qur'an naraka. Obbhâr bi' Al-Qur'an jhâ' bâca. Oh, itu kan pakai kullu, kullu bid'atin dhalalah. Kull itu dalam ilmu gramatika Arab berarti semua tanpa kecuali. Iyâ, tapè kan abâ' paham. Misalnya nganèka, Bu, è lapangan, bâkto kerabuan rambut, kabbhi orèng dâteng. Sampè' possa' lapangan. Ompamana kaulâ ngoca', "Wuh, kabbhi orèng dâteng dâri man-dimman." Sampè' lapangan possa' kerabuan rambuddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa lakar aslina kabbhi sadhunnya? Enten, kan? Tapi kan biasa abâ' ngoca', "Wuh, kabbhi orèng dâteng dâri man-dimman." Wuh, mon powasaan kabbhi rèng Islam apowasa. Apa powasa kabbhi ongghu? Kita dalam bahasa sehari-hari sering nèka ngoca' kabbhi, tapè aslina sè èmaksod bânnè kabbhi, kan la paham. Masa usa ajhâri, "Wa kulla bid'atin dhalalah." Iyâ, jhâ' matana bâ'na bid'ah, kacamatana bâ'na bid'ah, Nabi ta' pernah kacamata. Jhâm tanang bid'ah, Nabi ta' pernah jhâm tanang. Sarongnga bâ'na bid'ah, Nabi ta' pernah ngangghuy sarong Wadimor, ta' pernah ngangghuy sarong Atlas. Wis la bâ'na dhalalah finnar, rong-sarongnga bâ'na maso' naraka kabbhi. Nèka kaulâ tidak dalam hal, kaulâ ta' abahasa sakta-sakta enten. Cuma mau napa, ajelassaghina cara memahami syariat tidak segampang itu, pas ngoca' kabbhi, kabbhi. Allah dhibi' è Al-Qur'an nèka kadhâng adhâbu Al-Qur'an itu, napa? "Ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin." Al-Qur'an dhibi' menyandang nama muhdats. Masa Al-Qur'an dhalalah? Nabi itu juga dituduh bid'ah bân Abu Jahal, ghi. Mangkana è Al-Qur'an, "Ma kuntu bid'an minar rusul." Ma kuntu, napa ayat kan? Bâdâ sè hafal Quran? Tadâ' sè paham. La ilaha illallah. Dhâddhi, "Ma kuntu bid'an minar rusul." Engko' ta' bid'ah. Engko' biyasa padâ bân nabi-nabi sabellumma ada'wa tauhid. Ta' mènta pèssè, bânnè engko' mon ada'wa kodhu cabisin, enjâ'. "Qul ma kuntu bid'an minar rusul," ghi tempa' ghi. "Qul ma kuntu bid'an minar rusul." Muhammad kabâlâ, bâ'na jiyâ ta' bânnè bid'ah, enjâ', padâ bân sabellum-sabellumma. Jadi, Nabi juga dituduh bid'ah bân Abu Jahal. Berarti kaulâ bân bâ'na ètuduh bid'ah, ya ta' apa-apa, padâ bân Nabi Muhammad. Yang menuduh bid'ah, ghi, wallahu a'lam, ghi. La ilaha illallah. Repot, lakar memahami agama nèka repot. Bid'ah-bid'ah bânnya', è jhâman sahabat bânnya'. Bahkan pelopor bid'ah ya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, itu pelopor bid'ah, Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal nèka abhâjâng sonnat wudu, ta' èajhâri Nabi. Tiba-tiba Kanjeng Nabi mèreng sandalla Bilal akalotthak è sorghâ. Akhèrra Kanjeng Nabi marèksanè ka sahabat Bilal, "Bilal, bâ'na andi' amalan apa?" "Bhunten, Kanjeng Nabi, samè sareng sè laèn." "Enjâ', engko' ngèdhing pacca'an bâ'na la bâdâ è sorghâ. Akalotthak è sorghâ." Pas Sayyidina Bilal mator, "Dhân kaulâ samè amalan bân sè laèn, kèng kaulâ andi' amalan kreasi dhibi'." "Apa, Bilal?" "Dhân kaulâ setiap marè awudu asolat sunnatul wudu. Istiqomah dhân kaulâ marè awudu abhâjâng sunnatul wudu." Ternyata bân Nabi dibenarkan. Mon lakar kreasi dhibi' dâlem aghâma nèka sala kabbhi, ta' mungkin dibenarkan, èpeccot bân Kanjeng Nabi Bilal, bâi-ghâbâi bân Bilal. Cuma enaknya è jhâman Nabi nèka mon abâi-ghâbâi, mon teppa' dibenarkan, mon sala disalahkan. Mon mangkèn sèra sè berhak membenarkan? Jadi cukup bid'ah-bid'ah yang diajarkan, mon sahabat, ulama, wis jhâ' abâi-ghâbâi tambâ'ân dhibi'. Anapa? Napa ta' ollè? Bânnè ta' ollè. Sèttè sè hak, sè berhak mabhendher ongghu jiyâ sapa? Mon lambâ' bâdâ Rasulullah. Cuma pentingnya kita menyampaikan itu, kita punya bukti bahwa di riwayat hadis-hadis sahih memang banyak ibadah-ibadahnya sahabat yang tanpa diberitahu Nabi, terus setelah itu diiyakan oleh Nabi. Wis, wa tamamu syukri. Anapa orèng ma' ta' bisa nyokkorèn Allah, meskipun pon ibadahna pon full, ta' bisa pagghun nyokkorèn Allah, li'anna taufiqa, karena songghuna ollè taufik, lisyukri, untuk nyokkorèn, nikmatun, panèka jhughân nikmat, haditsatun, sè anyar. Yajibu, sè wajib ponapa asyukru nyokkorèn, alaiha, atas nikmat. Nah, nèka maksudnya. Ketika kaulâ bân Allah, empèyan bân kaulâ ètakdir bhâjâng tarawih. Terros è atè asokkor. È atè asokkor, "Alhamdulillah, engko' èparèngè tarawih." Lah, abâ' nèka bisa nyokkorèn tarawih karena ollè nikmat Allah. Bânnya' orèng ètakdir tarawih tapè ta' asokkor. Abâ' ètakdir tarawih, ghi' ètakdir asokkor. Berarti sokkorra abâ' untuk tarawih juga butuh disyukuri. Lah, kok kita mensyukuri lagi? Itu juga nikmat dari Allah. Berarti juga wajib disyukuri. Ma' mensyukuri polè, itu juga nikmat dari Allah. Berarti juga wajib disyukuri. Ta' kèra bisa orèng asokkor 24 jam, ta' bisa. Jadi, setiap syukur kita kepada salah satu ibadah, itu juga nikmat dari Allah yang seharusnya juga disyukuri. Bânnè pèra' asokkor polana abâ' tarawih, tapè asokkor kèya polana abâ' asokkor abhâjâng tarawih. Kodhu asokkor polè karena abâ' asokkor nyokkorè bhâjâng tarawih. Kodhu asokkor polè polana abâ' nyokkorè, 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 nyokkorè bhâjâng tarawih saterrossa. Mangkana ndak akan bisa orèng nèka, "Wa in balaghu ghayatal majhud li anna taufiq lisyukri nikmatun haditsah," itu nikmat baru, yajibu syukru alaiha. Fa yalzamu, maka wajib kadhâ' sampèyan ala kulli syukrin, atas sabbhân-sabbhân sokkor, ponapa syukrun, syukur laèn. Ala kulli syukrin, atas sabbhân-sabbhân nyokkorèn, ponapa syukrun, nyokkorèn sè laèn. Ila ma, sampè' bâtes, la nihayata, sè tadâ' katok panèka maujud, tadâ' bâtes, tadâ' akhèr panèka maujud, lahu, dâ' ka syukur. Tadâ' bâtes, jhâ' rèng sokkor itu juga nikmat. Fa idza tawalla, maka è nalèkana ngangka' wali, Ngangka' wali pasèra Allahu Allah al-abda dâ' ka kabulâna, hamala maka nangghung pasèra Allah anhu dâri al-abda syukrahu dâ' ka nyokkorna abet. Faradiya ka maka nolè ridho. Faradiya. Maka karè-karè ridho pasèra Allah, maka pas, oh, maka pas ghi, faradiya maka pas ridho pasèra Allah anhu dâri al-abd. Ridho biyasirin kalabân amal sakonè'. Wa hatta bân matoron pasèra Allah anhu dâri abet, maksudnya matoron nèka mengurangi. Ma dâ' ka bhârâng ya'lamu sè ngaonèngè pasèra Allah annahu dâ' sangghuna abet la yablughu panèka ta' kèra dâpa' pasèra abet hu dâ' kamma, wa yad'ufu bân ta' kowat pasèra abet hu dâ' kamma. Jadi kan asllina wajib asokkor terros, karena è sa'at abâ' nyokkorèn kalakowan, nyokkorèn ibadah itu juga nikmat, maka itu juga patut disyukuri. Nga' keterangan sè ghellâ'. Berarti wajib nyokkorè terros, terros 24 jam. Kodhu nyokkorè terros. Iyâ, asllina. Tapè mon bâ'na la dhâddhi kekasina Allah, bân amalla makè sakonè' bân Allah ètangghung. Artèna, nyokkorèn misalnya cuma 1 jam nyokkorèn. Nèka bân Allah karèna sè 23 jam nèka ètangghung, wis ta' apa-apa, jhâ' bân la tang kekasih. Wa hatta anhu ma ya'lamu annahu la yablughu, dikurangi bân Allah tensi, tensinya dikurangi karena Allah onèng tang kabulâna ta' kèra mampu nyokkorèn engko'. Tapè bân Allah ètarèma. Lha nèka nyamana wali, nyamana orèng wali. Orèng-orèng andi' èlmo. Mangkana rak'atani minal alim afdalu min ibadati sittina sanah. Bâdâ dhâbu, dua rakaat dâri orèng sè alèm, menghayati sholatnya, khusyuk dalam sholatnya, nèka lebbi bhâghus daripada ibadana orèng budhu 60 taon. Anapa ma' bisa èngghi? Karena nèka pon onèng ka Allah, kennal ka Allah, khusyuk è saat berhadapan dengan Allah. Jadi tensi-tensi keberatan yang berupa fisik, ora', nèka bân Allah èkorangè kèya wis, bâ'na du rakaat, ghâghâ' sè bâ'na lebbi daripada orèng ro 60 taon. Karena ro makè 60 taon ngoca' Allahu Akbar, èpèkkèrna cabbhi, sami Allahu liman hamidah, roko'. Allahu Akbar polè, nasè'. Allahu Akbar polè, jhuko' pangghâng, bân saterrossa. Sè bâ'na dâri Allahu Akbar sampè' Assalamualaikum, Allah terros, Allah, Allah, Allah. Selalu merasa Allah. Nèka sè maksud, idza tawallahul abda, idza tawallallahul abda hamala anhu syukrah. Makanya Rasulullah asykarul abdi, palèng nyokkorna kabulâ'ân nèka Rasulullah, sè palèng rajâ sokkorra. Tapi Nabi tidak sholat 24 jam. Nabi tidak berpuasa tahunan, tak pernah. Sè bâdâ puasa tahunan ghi cuma Jhâbâ. Mon Rasulullah tak pernah puasa nyataon, baik 3 taon, 7 taon, tadâ'. Bahkan Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "La shoma man shomad dahra." Orèng ma' apowasa sataon, iyâ padâ bân ta' apowasa. Ma' omma tao ka Allah. Dhâggi' bân mon apowasa pèra' lemmes binèna ta' èkompolè sakalè, dhusa. Bân apowasa terros lemmes ta' patè alako, binèna ta' ènafakaè, dhusa. Nèka mon orèng apowasa terros èbâli nga' nèka pantes. Kèng mon ghulâ bân sampèyan jhâ' adalil ghânèka. Jhâ' lakar la ta' toman powasa mon ta' wajib. Mon jhâ' apowasa malolo bân. Dhâggi' bân lemmes, jhâ' acaca, jhâ' la ta' toman powasa, acaca malolo neng-neng. Padâ bân neng bab dhunnya, neng bab dhunnya ghi. Anapa ma' Allah matoron ayat, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Muhammad bân jhâ' loppa. Bân ghi' odi' è dhunnya, bân kodhu nyarè dhunnya. Anapa Allah ma' maènga' Kanjeng Nabi? Karna Kanjeng Nabi loppa malolo ka dhunnya. Dhâddhi bân Allah èpaènga', "Wala tansa," ta' ollè loppa bân Muhammad. "Wala tansa," bân jhâ' loppa bân Muhammad. "Nasibaka," dâ' bâgiânna bâ'na, "minad dunya," dâri urusan dhunnya. Karna Nabi serrèng loppa. Mon ghulâ bân sampèyan nyarè dhunnya, jhâ' adalil ghânèka. Lakar pon makè ta' andi' dhunnya, ènga' ka dhunnya malolo. Bilâ ètanya'aghi, "Bân ma' alako malolo?" Bârâmma dhâbuna Allah, "Wala tansa nasibaka." Mata macet. Oh, Kanjeng Nabi èpaènga', sahabat èpaènga', karna serrèng loppa ka dhunnya, ghi. Mangkana mangkèn aobâ kabbhi. Cara orèng sè onèng mahami Qur'an bhâi, cara mahamin pon bhidhâ. Mon la dhâsarra napso lebbi bhidhâ, ghi. Wa ma kana bân tadâ', wa ma kana bân ta' bâdâ ponapa ata'u rabbika, ta' bâdâ maksudda tadâ'. Wa ma kana bân ta' bâdâ ponapa ata'u rabbika, paparèngnga Pangèranna sampèyan Muhammad, mahzuron panèka ècegghâ. Ketika Allah sudah mau memberi, tidak ada yang bisa menolak. Wala mani'a lima, napa? la mani'a lima a'taita. Ketika Allah sudah mau memberi, tidak ada yang bisa mencegah, ghi. Pokoknya abâ' kodhu yakin, kabbhi rè Allah. Allah dhâbu dalam Al-Qur'an, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Andi'na Allah kabbhi sè bâdâ è langngè' bân bâdâ è bhumè. Sè ta' andi' akal, sè andi' akal, Ghustè Allah jhughân adhâbu dalam Al-Qur'an, "Wa lahu man fis samawati wal ard." Bân sapa'a bhâi makhluk sè bâdâ è bhumè andi'na Allah. Maka mon abhâreng Allah, sampèyan ta' kèra bhâbhâjâ. Karna kabbhi andi'na Allah, manossa, makhluk, jin, kabbhi andi'na Allah. Bhârâng salaènna makhluk, bhârâng sè matè abân ka'-bhungka'an, bâto, ghunong, kabbhi nèka andi'na Allah. Mon la onèng ka sè andi', anapa sampèyan entar ka rèng laèn, ma' ta' entar ka sè andi'? Coba entar ka sè andi', aman, ghi. Mon abhâreng sè andi', aman. Ghustè Allah kan adhâbu, napa? "Ana jalisu man dzakarani." Orèng mon enga' ka engko', ajiyâ abhâreng bân engko'. "Ana jalisu man dzakarani." Engko' kanca toju'na orèng sè enga' ka engko'. Coma masalana abâ' kadhâng ta' yakin. Meskipun adzikir ghi' essèna dzikir untuk rejekkè. Adzikir essèna dzikir untuk tegghu. Apowasa essèna powasana untuk bisa maèlang, untuk rawa rontek, untuk sabi-kabbhina. Iyâ, èpatakajhât rawa rontekka. Bilâ dâteng malaèkat maot, pategghu rawa rontek sampèyan ghi. Mon parlo rengka ghunong ocol, mon pon bân malaèkat maot ngene. Ta' lè'-ghellâ'ân malaèkat maot ngene. Jadi kita, napa ghânèka jhubâ', iyâ, daripada ta' apowasa, iyâ bhâghus. Mon tèmbhângnga daripada ta' apowasa sonnat. Iyâ, apowasa meskipun, iyâ, lillahi ta'ala, acampor terro, soghi terro, tegghu terro, iyâ, pendhânan. Mon bhândhinganna daripada ta' apowasa, ghi. Tapè mon kemma bhâghus apowasa sonnat untuk jârèya bân untuk Allah, ta' osa tanya'aghi, ghi, pagghun sè untuk Allah. Jhâ' rè kabbhi andi'na Allah, sapa'a bhâi andi'na Allah. Babul libasi. Ya, mangkana ommat Nabi Muhammad nèka, ghi. Ommat Nabi Muhammad secara omor kala ka ommatta Nabi sè laèn, kala. Tapè ma' bisa ommatta Nabi Muhammad nèka dhâddhi ommat sè palèng utama. Dhâbuna Ghustè Allah dalam Al-Qur'an, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Bâ'na rè ommat terbaik sè pernah ècipta'aghi bân engko'. Sè pernah èpakalowar untuk manossa, maksudnya sè pernah ècipta'aghi, ommat terbaik ya bâ'na. Ma' bisa terbaik, jhâ' rèng omor 60, 70. Mon ommatta Nabi Nuh, atosan taon, bahkan èbuwân taon. Ketika bâdâ ommatta Nabi Nuh, sè napa? Ahli ibadah, orèng walina neng ommatta Nabi Nuh. Èbhândhing bân walina ommatta Nabi Muhammad, seharusnya kan ta' sebanding, ghi. Karena ommatnya Nabi Nuh omorra bisa èbuwân taon. Nabi Nuh adakwah 950 taon. Ollè orèng 80 orèng. Dhâddhi kaulâ pendhânan nèka, 4 taon sè ngajhi la dâpa' 10 la. 20 pendhânan. Nabi Nuh nèka 950 taon ollè orèng 80-an. Berarti Nabi Nuh nèka omorra èbuwân berarti. Adakwah kan yang pasti setelah jadi nabi. Nabi Nuh yang ka nabi setelah omor 40. Dakwan bhâi 950. Berarti mon bân sebelum nabi nè ya 1000 taon. Marèna ghi' odi' polè Nabi Nuh, ghi' ta' langsung sèdhâ. Sekitar 1000 taonan. Berarti umat dulu ya sama dengan nabinya omorra. Nabi Muhammad omorra 63 kurang lebih. Umat padâ. Ma' bisa. Nah, umat Nabi Muhammad nèka bisa umat terbaik. Napa jawabna? Karena umat Nabi Muhammad. Anapa umat Nabi Muhammad ma' umat terbaik? Karena umat Nabi Muhammad. Coba dhâddhi umat Nabi Nuh, burung sè dhâddhi terbaik. Abâli ka ghi' buru. Ketika Allah sudah mengasihi hambanya, maka akan dikurangi tensi-tensi kesulitannya bân Allah èkorangè. Ella ra Muhammad bân tang kekasih, ta' osa abit-abit odi' bân lekkas atemmo engko'. Masalah ghânjhârân ghâmpang, Muhammad, bân ko' èpakala'a sè laèn. Ummat Nabi Muhammad juga disayangi oleh Allah. Ta' osa la ummat Nabi Muhammad, ummat Muhammad rè ta' osa la odi' sampè' èbuwân taon, ta' osa. 60, 70 cokop. Tapè urusan ghânjhârân ghâmpang. Bân ko' èpabânnya'a. Èberri' Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr. Alfi syahr nèka mon èbitong sekitar 83 taon. Ketika orèng mulai bâlik selalu nyapo' Lailatul Qadar, umpamana, dari omor 15 taon sampè' omor 60, bârâmpa taon? Marè sè terro soghi, ya, matematika, kan. Ngajhi tasawuf sakejjhâ' dheng-magendheng. Dari omor 15 sampè' omor 60 mèsalla matè, berarti bârâmpa taon? 45. Hah? 45 taon. 45 kalè 83 bulân, 83 taon, ya. Kalè 83, bârâmpa? Rosak kalkulator, ya. Èngghi, segampang itu Allah menaikkan derajat umat Nabi Muhammad. Karena, aslinya bânnè karena kaulâ bân sampèyan, tapè karena Nabi Muhammad. Wis, ta' osa wet-ruwet la umat Muhammad, ibadah sekalian padâ bân 10 minimal. Makanya di saat Nabi Muhammad Isra Mi'raj, ollè kewajiban sholat 50. Atemmo bân Nabi Musa, mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu serrèng Fatihah ka Nabi Musa. Ghi barokana Nabi Musa bhâjâng karè la lèma'. Nabi Ibrahim ta' bângal mambu, ta' bângal nya'-tanya'an, jhâ' rèng atemmo bân Pangèran. Ta' bângal Nabi Ibrahim, "Muhammad ollè apa?" Ta' bângal, tako'. Nabi Musa bângal, "Muhammad ollè apa, bân?" "Ollè bhâjâng 50." Adhu, ommat bân ta' kèra kellar. Tang ommat bhâi ghâ'-soghâ' ta' kellar, mènta jhâlân karènganan. Mangkat ongghu Rasulullah ghi. Dhâddhi sè ro-nyoro Kanjeng Nabi, sè bângal ghi Nabi Musa, pèra'. Mangkat Kanjeng Nabi, demi ommat mangkat. Ollè 45, toron. Èsoro abâli polè bân Nabi Musa, sampè' karè la lèma'. Pas Ghustè Allah adhâbu, "Innahu khamsun fi kulli lailin wa naharin, la yubaddalul qaulu ladayya, wa innaha bi khamsina darajah." Muhammad, satèya wis jhâ' mènta polè, cokop la. Terakhir jiyâ la lèma', tapè jhâ' kobâtèr, ghânjhârânna padâ bân 50. Nèka dhâbuna Allah. Mangkana saat karè la lèma', Nabi Musa mator polè, "Muhammad, ta' kèra kellar makè la lèma' ommatta bâ'na." Su'udzon Nabi Musa ghi. Jhâ' sakèng ollè dibahasakan su'udzon, tapè Nabi kan ta' ollè su'udzon, nè. Pas dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ella engko' todus, jhâ' la dhâri 50 sampè' karè la lèma', rè la ta' la rajâ." "Iyâ, tapè ta' kèra kellar ommatta bâ'na, Muhammad. Dinah la engko' todus." Kanjeng Nabi ta' abâlâ. Jhâ' saèng Kanjeng Nabi pas mator, "Nèka Nabi Musa, meskipun la lèma', ghânjhârânna 50, ta' tamba duka Nabi Musa ghi." Mon Nabi Musa nèka cemburuan, sara. Dalam kebaikan, ghi. Cemburuan dalam kebaikan. Pokokna mon bâdâ orèng sè nyalèp nèka peggel. Mon Nabi Musa molar. "Arèya ècipta'aghi marèna sèngko' lèp-nyalèp." Mangkana kan masyhur, ghi, bâdâ carèta, saat bâdâ dhâbu bahwa ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israil. Bâdâ riwayat Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ulama tang ommat rè padâ bân nabi-nabina Bani Israil." Sè ta' tarèma sèra? Nabi Musa, sè laèn tarèma, jhâ' rèng sè adhâbu Nabi Muhammad. Bân sè laèn pon onèng bahwa Nabi Muhammad nèka kekasihna Allah. Neng-enneng kabbhi Nabi Adam, neng-enneng Nabi Ibrahim, neng-enneng kabbhi. Nabi Musa, boh, èntè' ghâllu. Masa ulama èpapadâ bân nabi? Coba, ommatta Muhammad, nèngghu engko' ulama'an, sèra sè èkèrèm? Imam Ghazali. Dhâddhi Imam Ghazali di alam, wallahu a'lam, alam napa nèka èpatemmo bân Nabi Musa. Èparèksanè bân Nabi Musa, "Sapa bân nyamana?" "Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad bin Hamid Al-Ghazali. Kaulâ dhâri dhisa Tus. Kaulâ nèka ngajhi ghânèka, nèka, nèka, nèka." Ca'èpon Nabi Musa, "Ahèhè, apa jhâ' engko' pèra' ghun atanya bâ'na sapa? Ma' la ghenna' bân bin-ebbina bân ko-lakona. Ma' la bâdâ bhâi bân." Napa ca'èpon Imam Ghazali? "Kaulâ nèro empèyan. Empèyan bâkto ètanya'aghi bân Ghustè Allah, 'Musa, sè bâdâ è tanangnga bâ'na apa?' Ka'dinto tongket, ghâbây dhân kaulâ mon ano, mon ngowan ano tongket. Napa panjhennengngan ma' ajâwâb jhâng-lanjhâng?" Jhâ' ghun Ghustè Allah atanya, "Napa sè bâdâ è tanangnga panjhennengngan?" Kan panjhennengngan ajâwâb lanjhâng kèng terro abiddhâ bu-dhâbuwân bân Allah. Kaulâ padâ terro abiddhâ bu-dhâbuwân bân panjhennengngan, karna panjhennengngan Nabi. Dhâbuna Nabi Musa, "Puh, ma' alim ongghu ommaddhâ Muhammad." Nèka bân Kanjeng Nabi ghi' èberri' Imam Ghazali, belum Imam Syafi'i, ghi. Belum mujtahid sè pa'-empa', ghi' èberri' Imam Ghazali, Nabi Musa pon kèng pegghel ngara, ghi. Ma' alim ongghu. Dhâddhi kita nèka èberri' omor 60, 70 menit, rahmat Allah. Tapè masalah ghânjhârân bisa nyalèp ommat-ommat sè omor atosan taon, èbuwân taon, ghi. Solat sè lèma bâkto bhâi ghânjhârânna 50. Dan seterusnya, ghi, napa polè neng bulân Ramadan nèka. Aduh, ghânjhârân, empon. Èpanompa ghânjhârân nèka, panompa. Mangkana bâdâ dhâbu, orèng nyapo' Ramadan, ma' ta' maso' sowarghâ, kèng la cè' sarana. Bâdâ orèng nyapo' Ramadan pas ta' maso' sowarghâ, kèng cè' sarana. Bârâmma ma' ta' maso' sowarghâ, jhâ' bâng-labângnga bâdâ è jâdiyâ. Maksudnya neng è Ramadan. Napa terro Ramadan? Naumus shaim ibadah. Torè ta' osa bahas sè laèn, tèdungnga bhâi ibadah. Napa polè sè laèn? Mon selain Ramadan, mon selain Ramadan, kodhu naumul alim. Naumul alim ibadah. Tèdungnga rèng alim ibadah. Nèka mon è luar Ramadan. Tèdungnga sè terro ollèya ghânjhârân, nèka kodhu alim. Mon bânnè Ramadan, mon Ramadan, sèra bhâi, pokok la tèdung ollè ghânjhârân. Ta' osa bahas ghânjhârân sè laèn, tèdung bhâi èghânjhâr, ail-jhâil ceng-bâceng sè èghân. Mangkana mon lesso tèdung bhâi. Kèng bhuto onèng kaulâ bân sampèyan. Memang tidurnya orang puasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang puasa bukan cuma tidur. La ilaha illallah. Babul libasi. Mangkana, "Lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami." Kita itu menjadi umat terbaik bukan karena kita hebat. Ya, neng umat Nabi sè laèn sè hebat, ibadahna luar biasa, bânnya'. Kita nèka hebat karena dhâddhi umat Nabi sè palèng hebat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana bâ apèsa'a bân Rasulullah. Jhâ' abâ' nèka èmoljâ'aghi Allah karena Rasulullah. Napa sè ahubungan bân Kanjeng Nabi? Aman kabbhi. Sholawat. Sholawat nèka dhâbuna ulama, pastè ètarèma. Makè sampèyan riya, aghâjâ' ka orèng misalla. Pong-pong atemmo bân mattowana, tasbina èkala', "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad." Asli kèng terro aghâjâ' ka mattowa. Nèka mon sholawat ètarèma bân Allah. Sangkèng cintana Allah ka Nabi Muhammad. "A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata 'alan nabi Muhammadi." Amal kita semua itu ghi' 50-50, mungkin ètarèma, mungkin enten. "Illa sholata 'alan nabi Muhammadi," kecuali maca sholawat ka Nabi Muhammad. Pastè ètarèma. Meskipun riya dari cintana Allah ka Nabi Muhammad. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' moljâ'â. Bânnè karna kaulâ bân sampèyan moljâ, karna dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Nabi Musa marèna atemmo bân Imam Ghazali, adu'a malolo terro dhâddhiyâ ommaddhâ Nabi Muhammad. Kaulâ bân sampèyan ta' osa adu'a èpadhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad. Pas apèsa'a bân Nabi Muhammad, ghi salbut. Salbut. Babul libasi. Babul libasi, ay hadza babul libasi. Dhinèng ka'dinto bab pangangguy, ghuy-angghuy. Al-libasu dhinèng ghuy-angghuy ni'matun ka'dinto ni'mat minallahi, sè tettep dhâri Ghustè Allah. Otabâ ni'mat minallahi dhâri Allah Ta'ala, matèngghi Allah. Ni'mat ala abdihi atas kabulâna Allah. Yasturu. Halè notobhân pasèra Allah. Salah. Yasturu halè notobhân pasèra abdihi bihi kalabân libas al-basyarata dâ' ka kolè'. Dengan ni'mat kalambhi abâ' bisa notobhi aurat. Wa libasut taqwa bân dhinèng pangangguy taqwa dzalika panèka dhinèng ka'dissa' libasut taqwa khairun panèka sè lebbi saè, tapè ghuy-angghuy sè palèng saè ka'dinto taqwa. Wa khairu libasika bân dhinèng palèng bhâghussa ghuy-angghuyya sampèyan ma panèka ghuy-angghuy la yusyghilu. Obah harkat ghi. La yusyghilu sè ta' masibuk ponapa ma sirraka dâ' ka atèna sampèyan. Ta' masibuk anillahi ningghâl Allah Ta'ala matèngghi Allah. Saghus-bhâghussa kalambhina kaulâ bân sampèyan napa sè èangghuy sè ta' masibuk atè ningghâl Allah. Mon kèrana masibuk ningghâl Allah jhâ' angghuy. Bâdâ orèng akalambhi jhubâ', tapè atèna ghi' ta' zuhud. Akhèrra dengan kalambhi jhubâ', abâ'na sibuk atèna. Engko' mellèya bâs zuhud bân orèng, sibuk atèna. Berarti mon orèng ghi' atèna terro karo èkoca'a zuhud, jhâ' ngangghuy sè jhubâ', angghuy sè bhâghus. Kecuali pon zuhud ongghu. Kalambhi beddhâ, asarong beddhâ. Tapè iyâ atèna, engko' mellè èabâs orèng sarong beddhâ, zuhud ta' lebur dhunnya. Berarti kalambhi sè beddhâ nèka, sarong sè beddhâ nèka, masibuk atèna kaulâ bân sampèyan untuk nyèngghâ dhâri enga' ka Allah. Jhâ' angghuy. Kecuali zuhud ongghu ngèrèng. Otabâ kalambhi ghântheng, bhâghus, sehingga sampèyan mon ngangghuy bisa loppaè ka Allah. Engko' mellè èabâs orèng tang sarong, lamiri, PHS, kalambhi engko' kardinal, apa macem samacem. Terro èabâs orèng, jhâ' angghuy, berarti masibuk bân dhâri Allah. Tapè nèka wali. Jhâlânna orèng wali. Ghi' adâ' endorse-endorse tadâ' ghi. Mula kala tojjhuwânna mellè èabâs orèng. Jhâlânna wali ghi' nga' nèka pon. Fa idza labista. Mangkana neng è bab solat, neng è fikih, abhâjâng ngangghuy kalambhi sè ana-bârna, abhâr-ghâmbhâr, hokom apa? Makruh. Maskè bhâjâng nèka bisa makruh. Bhâjâng makruh. Bhâjâng nèka ibadah terbaik, bisa makruh. È sa'at orèng ngangghuy kalambhi ana-bârna. Anapa? Karna bisa aganggu ka orèng sè è budina otabâ è pèngghirra. Akhèrra sè mèkkèra sadhâjâna pojhi dhâri Allah, burung. Alhamdulillah, artèna BHS, lamiri, wadimor. Jhâreng pon yâ adâ' orèng abhâjâng. Aro apa sarong yâ ma' lebur. Alhamdulillah. Colon alhamdulillahirabbil alamin, atèna. Oh, aro BHS engko' dhâggi' nèngghu è Shopee arghâna bârâmpa. Mangkana makruh. Abhâjâng ngangghuy kalambhi bhâr-ghâmbhâr nèka makruh. Mangkèn ngangghuy sè ta' bhâr-ghâmbhâr kamma jhâ' dhibi'. Bilâ? Wah, rèpot kabbhi, jhâ' rèng makè ta' bhâr-ghâmbhâr, sè è budi padâ ta' enga' ka Allah kèya. Aro ma' potè polos, yâ. Kèya pèkkèr kèya, rèpot, akhir zaman rèpot kabbhi. Ngangghuy sè abhâr-ghâmbhâr, aganggu orèng, ngangghuy sè polos, aganggu orèng. Ma' potè kabbhi, ro, yâ. Dhâri songko', kalambhi. Sarong, ma' padâ bân kafan. Abhâjâng atèna, lisanna bismillah, atèna acaca. Sajân pas songko' celleng, kalambhina potè, sarongnga potè, ma' padâ bân tomicèng. Ta' pernah anu, ruwet. Pokokna akhir zaman nèka ruwet kabbhi. Mangkana ulama mangkèn ghilâ polos èangghuy, batik èangghuy, ana-bârna èangghuy. Karna pon padâ bhâi. Ngangghuy sè polos orèng ta' khoso', ngangghuy sè ta' polos ta' khoso'. Iyâ, dhâ-padâ ta' khoso', ango' sè anu sakalè. Hubbul waton minal iman. Abatik. Nah, cinta tanah air. Ngangghuy batik. Apa? Kanjeng Nabi senneng kalambhi potè, kalambhina potè, sarongnga batik, misalnya. Kanjeng Nabi kan soro mon abhâjâng sè ta' bhâr-ghâmbhâr mellè ta' khusu'. Iyâ, jhâman lambâ' rè ghâmpang khusu' orèng. Sampai masjid-masjid kan makruh hukumnya untuk dihias. Masjid hukumnya hias napa? Makruh. Mangkèn, kadhi napa hokomma pèssè amal èghâbây menghias masjid? Rèpot nèka pon. Èharamaghina. Ta' èharamaghina. Pèssèna masjid èangghuy ka ghânèka. Dhâddhi lebih baik omma ta' tao laju neng-neng. Kadhi napa hokomma? Saè, saè. Oh, daripada ta' sedekah sakalè. Iki la saè. Bukan itu. Iyâ, cèt bârna sa'an. Oh, mangkèn masjid kan macem-macem, udah bârna emas, napa. Nyamanan sè teppa' ka keramik. Pas teppa' ka pengimaman, misalnya. Wah, nyaman, ghi, èbhâjângè malolo. Kan bâdâ orèng acabis ka kèyaè. Kadhi napa ghulâ mon nyombhâng keramik, tapè dhân ghulâ tako', tako' teppa' ka keramik sè palèng budi. Mon sè palèng budi kan ta' èbhâjângè. Jhârâng èbhâjângè kan, neng kanto misalnya masjid, musholla kanto. Palèng sè serrèng full kan sop pertama nèka sè pastè. Otabâ paimaman, karena mesti bâdâ sè ngennengngè. Tapè mon sè teppa' ka keramik è kassa kan ta'. Cuma Pangèran nèka ta' padâ bân kalkulator manossa. Pokok la nyombhâng masjid, makè teppa'na empèyan teppa' ka sè è budi, pagghun èbitong bân Allah. Karena tanpa keramik sè è budi, tidak mungkin sama ketenangan orang yang sholat è sa'at keramik separo bân keramik full. Ghân maso' keramik full, sè abhâjâng nèka pon tennang. Dhâddhi, meskipun empèyan sè nyombhâng teppa' keramik sè budi, padâ bhâi bân teppa' ka sè è adâ'. Mon pas kabbhi bhuto neng è adâ', adâ' masjid sassop pèra'. Jhâ' kabbhi sè nyombhâng terro èkennengnganna. Sènga' tang andi', yâ, sabâ' è keramik palèng adâ' tang sombhângan. Can sè sèttongnga sabâ' è keramik palèng adâ', ghâggârâ dhâsarra masjid 10 meter. Mon pon tadâ' sè endâ' sè è budi. Ghâmbhâr-ghâmbhâr è masjid kan pon tidak menambah khusyuk, ghi. Itu cuma mengenakkan pandangan, mengenakkan pengurus masjid sehingga nyamana, "Masjid mon èurus rowa bâsoghi, wah. Keramikka obâ." Dhâddhi bânnè urusan bhâjângnga orèng jân khusyuk molaè tegghu' rowa, jamaahna jân bânnya' enten. Pokokna mon abângona masjid, arowa bâ dhâddhi pengurus. Mon arowa bâ dhâddhi pengurus, wah, pastè sèpa' bân. Kuda-kudana, accorna bhâghus. Adâ' pon sè ècaca-accoran. Accèdda bânnè Altek, accèdda bânnè anu, Propen, Jotun. Aro ta' kèra korupsi, adâ' masjid pon èsèfat accèd mangkèn. Padahal pèssèna cèt, pèssèna orèng nyombhâng ka masjid èghâbây cèt, napa hokomma? Ta' onèng. Ango' èghâbâyâ buka bersama, la jelas marammè masjid. Marammè masjid nèka mangkana ta'mir. Ta'mir nèka ngangghuy ain tolèsan Arab. Ta'mir masjid. Napa artèna? Marammè masjid. Ghâbây buka bersama, oh, saè. Sè penting buka neng è masjid. Bânnè pas èkala' èghibâ ka romana, èkakanè romana. Masjid kan rammè, sehingga orèng ngabâsaghi, "Wuh, odi' masjid ro." Lah, nèka nilai ketika masjid pon odi', nèka nilai dalam agama. Daripada èkabelli cèt. Tapi ta' osa padâpa', ghi. Selbut dhâggi', men. Berarti masjid ta' ollè, ya? Ya, enjâ', bânnè ta' ollè. Bânnè ta', iyâ ollè. Jhâ' rèng bâ'na jiyâ bânnè ngecètta masjid. Kèng polana bâ'na pengurusa, tako' ta' kanyama bhâghus, tako' èkoca' masjidda ta' ghântheng. Asli bâ'na padâ ta' terro. Ngecètta masjid padâ ta' terro. Jhâ' saèng pas ètanya'aghi, pas èberri' pèlèyan bân Allah, pèssè masjid jiyâ. Karna bâ'na ngurus masjid, ollè kala' bâ'na. Èkala' pagghun bân ta' kèra ghâbelli cèt. Bârâmma hokomma? Wallahu a'lam, ghi. Hokomma ngecèt-ngecèt ini. Wallahu a'lam. Tapè ta' ècèt, ya kadhâng ta' nyaman. Jhâ' orèng kadhâng pas dhusa. Dhusana lèbât napa? Arasanan orèng. Arè bârâmma ya jhâ' rèng amal bânnya' masjid dinna'. Ta'mir ta' ghenna rèya. Ma' bisa amal bânnya', bân Jum'at bânnya' sè nyombhâng. Ghun-paghun nga' rèya. Akhèr orèng arasanan ta'mir. Mon arasanan ta'mir hokomma dhusa. Ghi mungkin ollè dhâri ghânèka, bilâ ngecèt ta' aniyat orèng mellè ta' arasanan orèng laèn ngecèt. Artèna orèng alim nèka ta', Islam itu ndak kekurangan khazanah untuk menggapai ghânèka, sehingga ta' haram, ten. Cuma kan masalahna abâ' nèka kodhu mateppa' atè, ghi. Kodhu mateppa' atè saat abâ' aghuli, rè apa alasanna, arè apa tendensina, ghi. Wis, "Wa khairu libasika ma la yusyghulu sirraka anillahi ta'ala." Fa idza labista, maka nalèkana ngangghuy sampèyan, tsaubaka, dâ' ka kalambhina sampèyan, fadzkur, maka ènga'a sampèyan, mahabbatallahi, dâ' ka cintana Allah, as-satro. As-satro dâ' ka notobin, bânnè as-sitro, ghi, mon sitrun nèka top-totop, satrun nèka notobin. Ala ibadihi, atas bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. Fadzkur, maka ènga' sampèyan. Mahabbatallahi, dâ' ka cintana Allah. As-satro, dâ' ka notobin, ala ibadihi, atas bânnya'-bânnya' kabulâna Allah. Fala tafdah, fala tafdahu, maka ta' kèra matodus, ta' kèra nyella. Fala tafdahu, maka ta' kèra nyella sampèyan ahadan, dâ' ka sèttong orèng min khalqihi. Sè tettep dhâri makhluk Allah, ta' kèra nyella bi aibin kalabân sèttong aib, la ta'lamu sè ta' ngonèngè sampèyan hu dâ' ka aib, minhu dhâri ahad. Dhâddhi dhâbuna Imam Ghazali, è sa'at bâ'na ngangghuy kalambhi, kan bâ'na niyatta notop aurat. Bâ'na paènga' bahwa Allah jiyâ senneng notop aibbhâ orèng laèn. Allah senneng notop aibbhâ orèng. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Man satara musliman, satarahullah." Sapa orèng sè notop aibhâ orèng Islam laèn, aibhâ pagghi' è akhèrat bhâkal ètotop bân Allah. Oh, berarti Allah senneng aibhâ ètotop. Padâ bân Allah makon abâ' notop aurat, berarti orèng kodhu notop aibhâ orèng. Oh, Allah ma' makon notop aurat, ya. Berarti bhârâng sè aib, aurat rè kodhu totop, totop. Mon bâdâ aibhâ orèng, jhâ' pahacaca-caca malolo. Paènga', è sa'at Allah makon abâ' notop aurat, berarti Allah ta' senneng bâdâ auratta abâ' sè ètemmo orèng. Napa polè auratta rèng laèn? Auratta abâ' bhâi soro totop. Sè abâ' bisa mengendalikan, sè bisa dikendalikan abâ' nèka soro totop. Napa polè sè tidak bisa dikendalikan abâ'? Ketika aibhâ abâ' soro totop, napa polè aibhâ orèng laèn? Ghi, maksudnya bisa mengendalikan secara zahir. "Fala tafdhu," maka mon bâ'na ngarassa'aghi jârèya bahwa Allah senneng notop, bâ'na ta' kèra matodus rèng laèn nyebbhut ib-aibhâ. Apa polè bâ'na ta' tao langsung, "la ta'lamuhu minhu." Ta' tao langsung, ghun ngèdhing èkacaca, ghun ngèdhing èkacaca. "Wasytaghil," bân sibuk apa sèra sampèyan, "bi aibi nafsika," kalabân aibhâ abâ' dhibi'na sampèyan. "Fastur," maka notopa sampèyan, "hu," dâ' ka aibi nafsik, "bidawamil ittirari," kalabân langgengnga arassa bhuto, "ilallahi," dâ' ka Allah Ta'ala, matèngghi Allah, "fi tathhirihi," è dâlem nyoccè'è nafsik. Maka sampèyan kodhu ketika enga' ka aib abâ', dhuli soccè'è, atobhât, atobhât, nambâ ibâdâ, nambâ ibâdâ. Mata wali, ya, ki. Jhâ' rèng ngangghuy kalambhi bhâi enga' nga' nèka. Ngangghuy kalambhi, enga' nga' rèya. Ki bân atè terros. Audu enga', berarti anggota dohir bhâi kodhu bersè'èn mon atemmo bân Allah. Maka atè kodhu lebbi bersè'èn. Terros nga' ghânèka, wali-walinya Allah nèka. "Fa innal abda," karna songghuna kabulâ'ân, "idza nasiya," panèka nèlèkan loppa pasèra al-abda dzambahu dâ' ka dhusana al-abd, "kana," maka bâdâ ponapa dzalika ka'dissa' nasiya dzambah otabâ nisyanu dzambi, "uqubatan," panèka sèksa'an lahu dâ' ka abd, "wazdada," bân atamba pasèra abd bihi kalabân nasiya dzamba otabâ nisyanu dzambi, "jur'atan," dâ' ka bângal alal ma'asi atas bânnya'-bânnya' maksiat. Orèng mon biyasa ta' menyesali dosanya, orèng ghânèka bhâkal ghâmpang nambâ dhusa sè laèn, la ghânèka sèksa'an dâri Allah. Ketika abâ' pon ta' menyesali dhusa, sehingga ghâmpang ngalakonè dhusa sè laèn, nèka pon padâ bân èsèksa bân Allah. "Walau intabaha," bân jhâ' sakènga sadar. Lamon maksudnya jhâ' sakènga sadar pasèra al-abd min raqdatil ghaflati, dâri tèdung sè aropa loppaè Allah. Min raqdatil ghaflati, dâri tèdung sè aropa loppaè ka Allah. Seandainya dia bangun dari tidurnya, maksudnya seandainya dia bertobat dari ghaflahnya, dari lupa dari Allah, lupa, lanasoba, maka yèktè nyabâ' pasèra abd dzunubahu dâ' ka bânnya'-bânnya' dhusana abd baina ainai qalbihi, è adâ'ân duwâ' matana atèna abd, è adâ'ân duwâ' socana atèna abd. Akan terus terpampang dosanya di depan hatinya. Jhâ' saènga orèng jiyâ lakar la ta' terro lalai ongghu, atobhât ongghu. Mestè bilâ enga' ka dhusana nèka, enga' atobhât, atobhât, atobhât. Nasban kalabân ongghu nyabâ', benar-benar dipampangkan, tako' èolangè polè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yuldzagu al-mu'min fi juhrin wahid." Jhâ' sampè' orèng mukmin rèya èsengnga' neng è lobâng sè padâ. Maksudda napa? Orèng mon iman ongghu, ndak mungkin dia mau jatuh ke dosa yang dosa itu pernah dia lakukan. Dhâddhi, cirina orèng mukmin ongghu nèka ta' endâ' terjebak di dosa yang sama, ghi. Wala baka, mon la enga' ka dhusana, manyessal, wala baka bân yèktè nangès pasèra abd alaihi atas dzambihi. Bi jufuni sirrihi, kalabân bânnya'-bânnya'. Nèka napa bhâsa Madhurâna? Kelopak mata napa? Jafnun napa? Hah? Hah? Bânnè bulu kèjhâ'. Sè ètombuwin bulu kèjhâ' nèka. Belukkotan. Oh. Rèng Madhurâ ongghu berarti sampèyan. Bi jufuni sirrihi, kalabân bânnya'-bânnya' bâlukotna matana rahasiyana otabâ atèna abâ'. Bi jufuni sirrihi, kalabân bânnya'-bânnya' bâlukotna socana atèna abâ'. Maka hatinya akan menangis, ghi, mencucurkan air mata. Mon nangès neng è mata nèka rawan riya', ghi. Awalla atobât ongghu, nangès karna bâdâ bhâkalla. Wah, aobâ pon ta' lillahi ta'ala. Aobâ nangès terro èabâsa bhâkalla. Tapè mon nangès è atè, tadâ' orèng tao. Wastaula, bân ngowasaè alaihi attas abâ' ponapa? Al-wajalu, rasa tako'. Tako' ta' ètarèma tobât. Tako' ta' ètarèma tobât bân Allah. Fadzaba, maka ancor pasèra al-abd haya'an karna todus min rabbihi, dâri Pangèranna abâ'. Akhèrra abâ'na arassa ancor è adâ'na Allah karna ta' kowat ngampet todus. Nyabâ èberri', bhumè èberri', langngè' èberri'. Organ bhâdhân èpanormal, kabbhi èberri'. Ma' lako èghibâ dhusa, todus ta' mampu nyambi todus. Ta' mampu nyambi todus, sampè' arassa ancor è adâ'na Allah. Lah, nèka pas dâpa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, ka Ghustè Allah adhâbu dâlem hadis qudsi, "Ana indal munkasirati qulubuhum min ajli." Engko' bâdâ è eddi'na orèng sè atèna ancor, tapè ancor karna sèngko', bânnè karna sè laèn. Dhâddhi orèng ma' atèna ancor, marè atèna ancor nèka èpabâli ka Allah. Dhâggi' orèng ghânèka semma' bân Allah. Saat merasa dosa, anu, dusana, menyesal. Mangkana menyesal nèka luar biasa, ghi. Ingin baik itu sudah luar biasa, ghi. Napa polè melakukan baik? Ghân ingin baik nèka pon luar biasa, ghi. Ma' bâdâ, ma' bisa, ya Allah, ma' bellas ajunan orèng abdhina rajâ dhusa, èpaterro ngalakona bhâghus. Dhâddhi kan pon nè'mat rajâ, terro bhâghus nèka pon rajâ ghânjhârânna, napa polè bhâghus ongghu. Makanya Kanjeng Nabi kadhâng adhâbu, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha, kutibat lahu hasanah." Orèng terro ngalakona bhâghus, tapè ta' tekka ngalakonè karna bâdâ alangan, misalla, ollè ghânjhârân sèttong. Artèna napa? Ghân terro nèka pon bâdâ nilai, nilai ya pon. Bânnè pas makè terro mon ta' alako. Iyâ, enten terro bhâi nèka mon bâdâ nilai, ya. Napa polè sambi alako. Tapè jhâ' pas artè terro malolo, dinah engko' terro bhâi, terro abhâjângnga, terro apowasa'a, terro azakatta. Tapè ta' abhâjâng. Ghi, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Engko' abhâjâng, dhâbuna Kanjeng Nabi. Abhâjâng kodhu ngabâs nga' engko' carana abhâjâng. Bânnè pas sè pentèng enga'. Wa ma dama bân è salagina langgeng, wa ma dama bân è salagina langgeng pasèra al-abdu kabulâ'ân yarji'u panèka abâli pasèra al-abd ila hauli nafsihi, dâ' ka kakowadhânna abâ'na dhibi'na abd, wa quwwatihi bân tegghessa kakowadhânna abd. Inqata'a maka pegghâ' pasèra abd an haulillahi dâri kakowadhânna Allah wa quwwatihi bân ghi tegghessa kakowadhânna Allah. Orèng ma' biyasa nyandhâr ka abâ'na, partajâ ka abâ'na, pèdè ka abâ'na, Allah tadâ'. Ta' enga' bahwa kapèdhânna bâ'na karna kowat itu kakowadhanmu diberi Allah. È sa'at bâ'na pèdè karna alèm, èlmona bâ'na èberri' Allah. È sa'at bâ'na pèdè karna lendhâ, lendhâ, obâng empèyan nèka ora' kabbhi sèngghâ ngasèllaghi obâng èberri' Allah. Ma' èlang ghânèka, engko', engko', engko' terros, inqata'a an haulillah, maka pegghâ' pasèra al-abd an haulillahi dâri kakowadhânna Allah wa quwwatihi. Dhâddhi lepas dâri partolonganna Allah. Ngghi. Mangkana jhâ' sabiyasa nyandhârraghi napa'a bhâi ka abâ', tako' bân Allah èpegghâ' pas èpasra'aghi ka abâ'na sakalè. Oh, bâ'na ngurus dhibi' jârèya, Cong, iyâ. Urusna bâ'na sè rowa jiyâ bân èurus dhibi', ma' bâ'na ta' abâli ka engko', bâ'na ma' ta' atobhât ka engko', bâ'na ma' ta' nyo'on ka engko'. Ma' ghun èpèkkèr karebbhâ dhibi' arassa rowet. Iyâ wes la, Cong, bân ko' èpasra'aghina ka bâ'na sakalè. Wes la urus pamarè dhibi'. Nèka mon orèng napa? Yarji'u ila hauli nafsih, inqata'a an haulillah. Tapè mon biyasa abâ' usaha, ikhtiyar dengan serius, kèng è atè kabbhi ajunan, ya Allah. Mon ta' ajunan, ta' bisa, ya Allah. Lah, nèka dhâggi' Allah sè ngurusaghi. Oh, bâ'na pasra ka engko', Cong. Iyâ. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Engko' sè toronna tangan. Marè urusanna ghi. Fatroh maka mowanga sampèyan himmata dâ' ka kasemangatna sampèyan baina yadal khaufi, è adâ'ân rasa tako' war raja'i bân mangarep ka Allah. Jangan merasa itu semangat bâ'ân. Saat sossa, ya jhâ' terlalu sossa, kabbhi takdir Allah. Saat semangat, ya jhâ' merasa jibâ'ân, kabbhi rè Allah. Pabâli ka rasa tako' bân rasa ngarep. Wa'bud bân nyembhâ sampèyan rabbaka dâ' ka Pangèran sampèyan hatta ya'ti sehingga dâteng ka dâ' ka sampèyan ponapa al-yaqinu matè. Nyembhâ empèyan sampè' empèyan nèka matè. Nyembhâ Allah sampè' dâteng keyakinan. Yakin nèka napa matè? Karena ta' kèra bâdâ orèng ta' matè, pastè matè. Makanya yakin dibahasakan, matè dibahasakan yakin, ngghi. Dhâddhi semangat, himmah, semangat otabâ sossa nèka aslinya tidak merubah apapun. Cuma napa abâ' ma' pagghun semangat karena èpakon Allah usaha. Aslinya tidak merubah apapun, ngghi. Dhâbuna syair, "La yaktsuru hammuk ma quddir yakun." Jangan terlalu sedih, karena apapun yang terjadi, pasti yang ditakdirkan Allah. Bân sedih ngapa-apa, mon bân Allah ta' ètakdir, ya ta' bisa terjadi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, babul qiyami. Wallahu a'lam, ngghi. Wallahu a'lam. Allahumma sholli ala Muhammad.